Arnam anong pethenang, puthot ilitum arji dinglen aphi chetong thulong pon neli Arnam aphan rolo. Lapen labangso channel along kelangver atum aphan kadokave aphanta Hemphu Jisu Khristo amen pen nangtum aphan kardom pajir ikthulo. Lasi pini lethot ta nanglitum aphan neli Arnam alam pen nanglitum aphan puthot vanthulo. Pini nanglitum pen neli kachari damji alam lake mahang kethek thumi, born again pu. Lasi chethan damde aphrang Arnam aphan choro sinang. Jakong theparpik netum Arnam nangphan ro parpiklo, nang kapinchong abang, kanghon, kangjinso, ahirjume kipi chimit mepin pen netum aphan kerai apot nangphan kero pilo. Netum arji dinglen aphi puthot labangso channel along chetong thusi nangphan kekroi atum pen bangso alam, Arnam alam netum kachethan thuji aphan vanglo. Netum akelet do-an pangthir tha, netum monit chot lapen ok chot, netum kamatha, kaningje, kelang kadokave anta kelet pen plengset. Bonta non apor nangphansi chehodailo, ne de ne ingtur ne bang anta pangthir tha, lapen labangso channel along kelang atum aphan mahang kethek thumi pu alamthe pen kachethan rapji aphansi vanglo. Nang karjong kangthir pen rap tha, karju atum aphan, lapen kethan abang aphan kadokave netum isinat ahirjume kelong rappeji aphan Jisu amen pen sardom. Amen. Puthot ilitum chethan thunang, pini nanglitum pen neli kachethan damji abangke mahang kethek mi mate born again. Kopi pusi born again, mahang thek mi nangkok ma? Christian atum tame mahang thek mi nangkok. Christian lo, Hemphu Jisu aphan kekroi atum lo, bonta Jisu Khristo amethang amatsi pu mahang thek mi mete sining arat lutdun longle. Pi pusi itum mahang kethek mi akenangsot lapen thekvek nangji kopi apot, lapen mahang kethek mi kopi aphan pini ilitum charli damnang. Pini nanglitum along neli nanglitum pen kacharli damji lake ning kachibi vek nangji a-Bible apot ke lahenlo. Memory verse ke Birta Keme John angdengpi 1 angdengso 12 along lasonsi ketoklo. Bonta alangliphan kechak atum an, atheke alangliphan kekroi atum an aphan alangli Arnam osomar keplangji ajakong pilo. Alangliphan kekroi atum an puke, Jisu aphan kekroi atum an ke Arnam osomar keplangji ajakong pilo. Pulo le pungte, Khristo aphan kedeng atum lapen kekroi atum ke Arnam osomar planglo pulo le pungte, monit aso kalilo, Arnam osomar pulo le pungte lake amahang kethek thulo, Arnam ahemtun alongsi lake amahang thek nangkoklo. Lasi pini mahang kethek mi pu alam chethan dam sinang. Bible along ilitum theklong, mahang kethek mi alam ke ilitum jongsi chethan clearji pute lake arsik-o lapen dingpik lapen arnupik. Bonta pini nanglitum pen neli kachethanji abangke simple way, joike atovar pen lapen pathihek pensi chethanpo. Lasi ilitum kaiketa chethan klong itum arjulongverlo, Bible along ilitum ketheklong Birta Keme John angdengpi 3 along Jisu lapen Nicodemus kachingki alamthe ilitum kaiketa porhilong lapen arjulongverlo. Ilitum langdam sinang lapen charli dam sinang. Nicodemus ke inut Israel atum athanbang lapen Jihudi atum a-leaders, inut a-scholars, thekser abang, alangli ke thanbang, anparta scholars pute alangli kurusar kethek abang, Jihudi atum akurusar. Laso pusi ningvesi alangli ajo apor, ajo chitim aporsi alangli apor en chonghusi alangli Jisu aphan kachetong damji aphan alangli damlo. Lapen Jisu along damlo. Lapen Jisu seme ajo apor seme apor che-ensi Nicodemus aphan inghonglo. Lapen Nicodemus ajo apor Jisu aphan chetong damlo. Lapen Nicodemus Jisu aphan damsi, chetong damsi pudamlo. Guru pusi pu. Thanbang mate Rabbi, nangli keklembom akam ke maduta klem thekthe. Netum chinilo, nangli ke Arnam pensi kevanglo. Laso pusi nangli keklembom akam ason maduta klem thekthe, atheke Arnam jongsi dodunde pute la manghumeme akam ke maduta klem un-e pusi Jisu aphan alangli pudamlo Nicodemus. Lasi Jisu Nicodemus karjuji alam an aphrang pen chini-etlo. Nicodemus kipu alamthe, Nicodemus intention Jisu chinilo. Laso pusi Nicodemus question arjuji aphrang, Nicodemus Jisu aphan sining arat alamthe arjuji aphrang, Jisu alangliphan thakdunsi pulo. Jisu thakdunsi pulo, neli ahokpetsi nangliphan nangpulang. Karjong pen mahang thekthe te baduta Arnam arat lutdun longle. Jisu alangliphan thakdunsi puthulo, neli nangliphan ahokpetsi nangpulang, mahang thekmi mete maduta Arnam arat theklongledetji. John 3:3 along Nicodemus ke mahang kethekme alam ke arjujelang. Sining arat kedun longji alam ke Jisu aphan arjujelang. Bonta Nicodemus arjuje aphrang Jisu chinilo. Nicodemus a-mind along, Nicodemus aphu along kopisi Jisu aphan karjuji kevang ma, la-an ajo apor alang Jisu along kachetong-joi kevang athe kopima, Jisu aphrang pen chinisi Jisu alangliphan pulo. Jisu kethak ke lason helo, ahokpetsi neli nangliphan nangpulang, badu tame mahang thekme mete Arnam arat theklongledetji. Nicodemus ke komat amonit lo pu ilitum chini, lapu-an ajopi angbong Jisu along kedam nangkok athe alang ilitum chini peme. Jihudi akeja abang, Israel atum athan abang, alang inut anong chethang klong abang, aman kedo abang, reputation mesen amonit, laso apotsi alang anerlo ta Jisu aphan chetongdamji aphan hahe pi apot ma keja atum aphan kaphere do lapen amethang anong junodakji, laso akaphere pen ta do. Laso apotsi Jisu Khristo alam alang arjulongpiklo, lapen akethan mesen, keso kapeme, kithi aphan kangthur, kadokave theklong-et. Laso apotsi alang kroi, bonta alang kaphere pen kachepatu pensi Jisu along dam. Lasi Jisu alangliphan kipu abangke mahang thekme mete sining arat lut longle. Nicodemus manghuhaklo, inut kesar amonit, kosonsi mahang thekthu melang ma pusi pulo. Si Nicodemus si thanlo, neke inut kesar lo, nonke nepei apok arlo chelutsi ne puthot mahang thekthu un-elo. Jisu alangliphan pulo, nangli laso alam pen kemanghu nangne, nang puthot oso cheplang thura, nangpei apok arlo chelut thura ako mahang thekthu me nangnelo pusi pu. Bonta nangli Arnam ahemtun along mahang thek un, lake karjong pen ajok pusi pu, karjong pen mahang thek nangji. Lasi mo pen ilitum a-memory verse along ilitum kaporhi ke lahenlo, alangliphan kedeng abang aling, Khristo aphan kedeng abang aling ke Arnam asomar keplangji ajakong pilo. Lasi Nicodemus aphan Jisu arjulo, nangli tomon aphan theklong ma? Theklongle. Te nangli kosonsi tomon do pu kachinilo, athema akam pen ajok. Tomon akam ke lahenlo, thengpi thengphrang aphan japsi arvo paklemlo, kagos, plastic aphan japsi pangjar prelo, ebang nangbutjetlo, tomon do pu itum chini. Bonta konat pensi kevang ma lata chini. Lapen laso tomon konatsi kedam ma lata chinine. Lasi Jisu pulo Nicodemus aphan, karjong pen amahang kethek atum ke lason henlo, chinine bonta do. Arnam asomar atum ke chini pusi pu lapen Arnam aphan itum theklongle, bonta Arnam ilitum alongsi do, lapen Arnam ilitum aphan inghon. Lasi 1:6 along ke pulo, pima Arnam pirthe aphan lapu-an akanghon, sopo aphan kekroi atum angbong pen baduta virvedetji, bonta kejut un-e achethe kelongji aphan Arnam amethang asopo aphan pidetlo. Theklongle bonta do. Arnam akanghon itum theklongle, bonta Arnam ilitum aphan inghon. Laso apotsi mahang kethek me atum ke, mahang thek me nangkok puke ilitum chini. Karjong pen mahang thek nangkok, anute itum karjong alam ilitum chini. Non nanglitum pen neli, ako nanglitum aphan thanthuji abang ke lahelo. Penang atum, Christian atum, neli methang ta lapen kaprek atum ta, ilitum mahang thek me medet. Ilitum girja dunlo, Arnam ardomlo, Bible porhilo, dan pilo, fasting enlo, la kadokave ilitum klemlo, la ta hengnone. Mahang kethek me ke la anchot kali. Mahang kethek me puke la anchot kali. Nicodemus ke inut Jihudi atum athanbang, lapen Jihudi atum, Israel atum athanbang, Jihudi atum keja abang, inut aron thekser abang, lapen aron kekroi thip dhoromi amonit lo. Lapen alang ke kaita ten tithes ta piverlo, Arnam ta ardomverlo, alanglitum ke fasting ta enverlo. Ingthirjir si alangtum ke kedo, chepangthir-et si kedo. Ante Nicodemus la kadokave choklim aphi, Jisu alangliphan pulo, nangli mahang thek me mete Arnam arat lut longle. Kopine eson dolang, kopine eson dolang, mahang thek me nanglang. Nangli Arnam ahemtun amonit kali pute Arnam nangliphan chininedetji. lapen nangli Arnam aphan chinidetji. Nangli mahang kethek ahemtun alongsi, nangli hemtun amunsi nangliphan chini pameji. Lason athaksi ilitum Arnam ahemtun along mahang theksi Arnam ahem asangho plang nangji. Pulo le pungte Bible pulo Arnam ke karjong. Ilitum karjong pen mahang thek nanglang. Arnam pen relationship kelongji, Arnam pen relationship kedo unji aphan ilitum Arnam ahemtun along karjong anatthu ilitum mahang thekvek nangji. Karjong anatthu mahang kethek puke ilitum abang arpum ke ephong atengsi doji, bonta ilitum akarjongsi Arnam ilitum aphan elarphitji. Ilitum akamatha, ilitum ot adur anta ilitum elarphitji. Lapen ilitum aphan epami thu-etji, aban kalidetji, amonit ke lamaji, bonta ilitum akarjong, ilitum akamatha, ilitum aning, ilitum ot adur anta laso ateng kalidetpo. Arnam ot adursi ilitum along nangthapthotpo. Pi apot ma Arnam ahem along kedo atum, Jisu Khristo aphan kedeng atum an ke Arnam asomar plangtanglo. Lapen Arnam asomar atum an ke aban kalidetpo, chethe kimi long-etpo. Khristo pen kachelang long atum an ke akehingno lapen aban akan an ke che-osi akimi-etpo. Ilitum Bible along le ilitum langdam pute theklongpo. 2 Korin angdengpi 5 angdengso 17 abang lasonsi pulo. Lasi mane abang jongsi Khristo pen chelangpetlo tangte alangli ke kapinchong kimilo. Aban an damtanglo, langnon akimi vangtanglo. Ilitum methang pen keklem kedam kachepaduk kekroi kadokave ilitum chepadukpiklo. Nicodemus ta choklimlo, dan ta pilo, ardomlo, fasting enlo, pirthe kadokave klempetlo, bonta Arnam pulo, nang Arnam ahemtun along mahang thek nanglang, mahang thekmi nanglang. Ilitum mondoli along itum membership endunlo, lang parbiplo, girja dunlo, dan pilo, kep pen ephan pilo, kadokave ilitum klemlimlo. Bonta itum Arnam pen relationship avedet pulote ilitum mahang thekmi nanglang. Karjong pen ilitum Arnam pen chingkikedet pulote mahang thekmi nanglang. Khristo pen ilitum chelang longvek nanglang. Lapen ilitum methang asat chelangvek nangji, Arnam akarjong itum along doma avema. Nangli mahang thekmilo ma thekmime ma. Arnam nangliphan nangchini ma nangchinine ma. Nangli Arnam aphan chini ma chinine ma. Bible kipu ke lahenlo, Khristo pen chelangpetlote aban an ke dam-etlo. Akimilo. A-ot barim an nangli che-o-et tanglo. Bonta non ke ot kimi, Arnam aning kehang atengsi nangli renglo pu nangli chinipo. Kapinchong kimi puke itum akarjongsi, mo pen ipulo ilitum akarjongsi ilitum aphan nangkelar. Labangso kelar ke ilitum Arnam aphan kachini, lapen ilitum aning kachirui, ilitum apap pen kachirui pen ajok, repentance pen ajoksi ilitum deng unchot lapen phlang unchot. Arnam asomar atum ta penang atum ke Christian atum ta aning chiruire. Bonta arnivang ilitum aning chiruisi itum mahang thekmi nangji. Pini neli nangtum aphan nangpaklangpo. Mahang kethekmi atum son thom alam, son phli alam ilitum chinisi nang. Joike pen lapen thihek pen. Kejoike atovar pen le pini ilitum choi nang. Number isi. Number isi, nangli mahang kethekmi abanglo pute nangliphan, nangphan nangpachini. Nangli ke ahut isi ke papi, kangbotang, Arnam ave, lapen ning kethe ave. Roman angdengpi 3, 23 alongsi pulo. Atheke kadokave amonit ta pap klemtanglo, lapen Arnam adak atur pen chingvarbedetlo. First of all, nangli chechiniji, nangli Arnam arat along, Arnam ahemtun along, nangli mahang thektanglo, mahang kethekmi abanglo pute nangli chechinivekji, nangli inut papi. Ahut isi ke nangli kepap pen ajok nangli kevirtanglo, kangbotanglo, nangli ning kethe avelo, Arnam nanglilong avelo. Pi apot ma kadokave amonit ta pap klemtanglo. Lapen Arnam adak atur pen chingvarbedetlo. Nangli Arnam pen asap ta chingvarbedetlo. Arnam ahemtun along nangli masap ta klangdundedetlo. Laso apotsi number isi ke nangli mahang thekmilo te nangli kaike tame nangli chechini, neke papi, neke ne-ot ave, ne kehingno abang, Arnam pen cheloving abang pu first nangli chechiniji. Number hini. Number hini abangke nangli chekubirpo, Jisu Khristo cross athak thilo. Alangli ador kesopik avi pensi nepap an nangpangthirsi nepajoklo. Number hini abangke nangli kaike ta nangli de pen chekubirverji. Jisu Khristo amethang si neliphan ke avi ador sopik pensi nephan nepajoklo. Cross athak thilo, ne pap ajoine, ne pharman si alangli thilo pusi nangli ingho pen nangli chekobirji. Labangso kejok kelong ke nangli methang kali pu nangli methang si chechiniji. Number hini ke lahenlo, lapen nangli chekobirverji. Jisu Khristo ne pap pen ajok thilo. Lapen neliphan pajoklo. Avi pen, avi ador sopik pen neliphan namdetlo, pangthirdetlo, nephan pap pen pajok tanglo. Number hini nangli chekobirji. Number kethom. Number kethom abangke Arnam along vang. Pap pen ning chiruisi, Jisu helo ne Hemphu, ne kapejok abang pu chekobirverji. Mahang kethek mi atum ke Arnam along vangverji. Thik ase, nangli pirthe athak do, tik ke nangli choklim un-e, lapen akeme lok si klemver un-e. Kehingno ta klemji, nangli letdetji. Bonta nangli labangso pen jok chechak thing doverve, nangli Arnam along chevangthuvekji. Lapen Arnam aphan chethanji, Arnam ne pini chokchedetlo, Arnam ne pini bang aphan pachoraidetlo, Arnam ne pini chongthuidetlo, nephan nangdiyadet tha, ne pini inut amonit aphan thukidetlo, nephan nangdiyadet tha, ne chokchedetlo. Arnam along vangji, ahemtun apo along chevangsi, apo along diya nangchohangji, apo aphan nangchethanji, alang keklem akam hisap nangchepiji. Jongsi nangli Arnam ahemtun along nangli mahang thekmi tanglo pute, nangli Arnam asolo, lapen nangli vangsi Arnam along nangli vangverji, lapen nangli chethanverji. Nangli nohok le dam seme, nangli hemtun si nangli nangchihumriji, lapen nangli hemtun pen nangli nangchingkiji. Bonta Arnam pen kachingki ke abang, Arnam along kevangve abangke mahang thekmi melang. Nangli Christian lo ta thek, Jisu Khristo aphan nangli kroilo ta thek, bonta me nangli Arnam angno patebokbedet abangke mahang thekmi melang. Puthot ilitum kejutsi number phli. Number phli ke, nangli ning arlo pen kroiji, lapen nangli deng tur pen chekobirji. Arnam nangli pap an diya tanglo, lahelo nang mahang kethekthu ke. Nangli mahang thekmi tanglo pute nangli chiniji, lapen nangli ning arlo pen nangli kroiji, lapen nangli chekobirverji. Neke ahut isi papi, bonta Arnam neliphan diya tanglo, Arnam neliphan pajok tanglo. Jisu Khristo ne pap pen ajok thilo, lapen alangliphan ke pipchoklo, lapen jothom nithom aphi alangli thurthulo, lapen nonke alangli rengverlo, lapen alangli ne Hemphu lapen ne Arnam lo pusi alangli nangli de, lapen nangli ingtur pen nangli chekobirji, lapen nangning arlo pen nangli kroiji, lapen ajok nangli jokji. Mahang kethekmi atum anke lason phli klemvekji. Kethenei ke lahenlo, nangli nohok le dam ta chok, son suri akam nangklem ta chok, nangli apor lote nangli Arnam adung vangji, lapen Arnam adung vangsi nangli keklemtang apot nangli Arnam aphan chethanji. Lahenlo mahang kethekmi atum ke. Lapen Arnam ahemtun along mahang kethek atum anke Arnam asomar lo. Bible si pulo Arnam asomar lo. Lapen Arnam asomar atum ke pap klembomvelo. Latum klembom un-elo pusi Bible pu. Athema Arnam asomar atum ke pap klembomvelo. Pini klem ta thek, non letdet ta thek, bonta lapen le latum kedoverji kali, pap along le latum kedover, pap si klemver, aning chiruire pinpo la kali. Arnam asomar atum ke aning chiruiji. Bible si kipu, neli porhilang da. Nangli Arnam ahemtun along mahang thek, kethek arni pen Po Arnam ke ilitum apo lo. Pirthe athak apo le anuttin aphan kanghon asonthotsi alangli ta ilitum aphan inghon. Arnam ke ilitum apo lo, lapen alangli ke ilitum akorte lo pusi ilitum chipulo. Bonta Jisu lasonsi kipu, dhoromi pu kachekrong atum aphan pulo. John, birta keme John 8:44 along lasonsi kipu, nanglitum ke nanglitum apo hi-i sarpo asomar lo. Lapen nanglitum apo aning kehang akam keklemjisi nanglitum aning hanglo. Kechengsi ahut penta alangli ke pran ke-en abang lo. Lapen ahok pen ke alangli thangta klemkle. Pima alangli ning arlo ahok ave. Alangli kachobai alam kaningje ke amethang a-ot binong pensi kaningjelo. Lapen alangli ke kachobai abang lo, lapen alangli ke kachobai an apo lo. Hallelujah. Dak ilitum thek-em long, hemtun hini alam si Jisu ke kipu. sarpo banghini, isi ke hi-i sarpo, Soitan asomar, hi-i asomar, lapen isi ke Arnam asomar. Dak Arnam asomar atum ke pap klembombe puke ilitum Bible along ilitum theklonglo. Athema dak isi a-John angdengpi 3 lapen 9 along puke Arnam asomar atum anke pap klembombe. Pi apot ma Arnam asomar atum along ke Arnam a-ot adur do. Bonta Jisu ako lasonsi puthulo, ajahak atum ke dhoromi choklim pu kachekrong atum, kachematha atum aphan Jisu lasonsi kipu do, nanglitum ke hi-i sarpo asomar lo. Nangpo aning kehang kecheng pen ta keklem kapachorai. Hi-i sarpo a-ot adur ke lahenlo, kapachorai, monit atum aphan kapachorai, aning kapaphorphar, lahenlo akam. Lasi nangli koloso hemtun alongsi dolo, nangli koloso asomar lo. Arnam asomar ma, lapen nangli hi-i asopo lo. Hi-i asomar ma, lapen Arnam asomar ma. Jisu ladak hemtun hini alamsi kapaklang do. Inut ke hi-i sarpo asomar, lapen isi ke Arnam asomar. Arnam asomar atum an abangke pap klembombelo, bonta hi-i sarpo asomar atum ke lahenlo, pachorai bomji, lapen pap klembomji. Kapachorai ke lake Soitan ke a-ot adur lo. Kecheng ahut pen ta lasi keklemlo pusi Jisu ke pu. Athema Adam pen Eve aphan pulo, nangtum aphan chori pu nangpu ma? Soitan kepachorai ke lahelo, nangtum cho sitame thithe, nangtum Arnam asonpo pusi pu, keme kehingno chinipo. Aya, cho sitame thithe, Arnam pulo nangtum laso athe kecho arni pen nangtum thipo. Soitan pulo cho sitame thithe. Kapachorai ke lake Soitan a-ot lo. Kecheng pen ta. Si pini nanglitum pen neli kachethan abangke lahenlo. Nangli mahang thek ni tanglo ma? Lapen nangli Arnam ahemtun along mahang thek tanglo ma? Lapen nangli Arnam asomar lo ma? Arnam nangliphan nangchinilo ma? Lapen nangli Arnam aphan chinilo ma? Nangli pirthe athak akam keklem keme aphansi nangli charchungdinglo ma? Mate nangli Arnam akangjinso, Arnam akerap, Arnam akanghon, Arnam adhorom kutya aphansi nangli charchunglo ma? Jisu Khristo aphan nangli chinilo ma? Mate chininelang ma? Jisu kipu alam ning chibi nangji. Nangli mahang thek ni mete, sining arat lut longledetji. Nicodemus choklim abanglo, lapen inut kurusar abanglo, scholars lo. Bonta Jisu Nicodemus aphan pu nangkok, nangli karjong pen mahang thek nanglang. Lang lapen karjong pen mahang thek mi nanglang, ansi nangli sining arat longji. Nangli Arnam ahemtun along nangli mahang thek mi nanglang. Pini nanglitum le, nangli methang le chemathanon, nangli Arnam ahemtun alongsi dolo ma? Lapen nangli Arnam asomar lo ma? Arnam nangliphan chini ma? Lapen nangli Arnam aphan chinilo ma? Ning kachibivek nangji abangke lahenlo, Arnam asomar atum pap klembombe. Bonta pap keklembom atum, kapachorai bom atum ke hi-i asomar lo pusi Bible ke kipu. Nangli jongsi, nangli Jisu aphan kekroi pen ajok Arnam ahemtun along nangli mahang theklo pulotangte, ilitum kadokave ta ardom sinang, mek selok ra ilitum ardom sinang kejutsi. Kanghon theparpik Arnam nangliphan chorolo. Nangliphan kanghon apot, nangli sopo Jisu Khristo aphan pirthe athak nangketoi apot chorolo. Neli alangliphan kroilo. Nephan nangsopo nangpeplangtha, lapen nanghemtun along neliphan bipontha. Neli kachinghon nehemphu Jisu Khristo amen pensi ardom. Amen. Si kadokave pini labangso alam karju atum.